Yn y Nadolig hon, mi hoffwn ni gael lot o gema. Nervous. Not hi boi ddyn ac am y gornel. 180. Anghywir! A lot o chwething. Ti'n clemni beth i'n neud. Ti'n licio mi'n sbei. Su mai? A rhywbeth i mam a dad. Y peth gorau fi erioed di wneud. Yn yr ostio buwch cyfal yma, a mae pawb yn mynd cael amser da. Mae rhaid i ni cael twrci. Tyra. Beth i ti fod yr twrci? A siwpa well na hon. Nadolig ar S4C.